Adesso Don Gigi! Alleluia, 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 alleluia. Allora, Don Gigi, Buonasera. bentornato. Come Buonasera. stiamo? L'inchino. Inchino. Allora, come sta? Sto molto bene, fatto Ecco. tutta la Pasqua e tutto quanto. Adesso ricordo a tutti i fedeli che quest'anno le benedizioni delle case le faccio in mezz'ora. Come mezz'ora? Età? Siete pregati di lasciare porte, finestre e eh, serrande aperte. E come fai mezz'ora a fare... Quest'anno ho noleggiato eh, l'elicottero dell'antincendio della regione. E sta va, basta la Facciamo porta. due passate, buttiamo col cestello l'acqua e poi E tutta benedizione, E bellissimo. Boh. C'è Deduso utrotus, comprasesti di ausu, Eh. pistilloni in cravettura, bocci di sa zanzara. Ricorda a tutti, Eh, ricordiamo i fedeli. ricordiamo a tutti i fedeli che per le confessioni Eh? ogni persona deve portare l'oblo in L'obolo. virtù, in virtù della professione. Certo, Falegname gadiras, certo. pizzaiolo pizzas, Agricoltori... trigo. Eh certo. Perché l'altro giorno Eh. un mio, di- un mio Collega. un collega prete, Eh, che dov'era? Chernobyl anche lei. Cioè, Sì. No, la storia lunga. un, un Eh. mio amico è arrivato da confessare da una Taderballuvaisi e da una Muradori. Allora il mio collega gli ha detto, Nara Gazè Pastori, da una volta domani devi fare tre Ave Maria mi devi ingolare una biscetta di caso. E su Muradori t'ha fatto? Il giorno dopo ha portato un gotto bello pacco, Eh. l'ha aperto e sopra gli danno magosto e ciumento. E su muratore danno tu in ara che casa. Non me lo babisco. Ma che hanno sbagliato un brisco? Non Papa San Francisco. Parabola. In quei giorni la nespola era nella pianta. Eh. Scusate, non ridete. Lazzaro fu di Marrendi sotto con l'aiuto della sua famiglia. Eh. Marra Marra passò davanti all'orto un ricco signore vestito di porpora, il quale lo guardò e disse: Oh Lazzaro, grazie a Marra. E Lazzaro umilmente continuò nel suo lavoro. Ma il ricco persistente disse: Enza, non rispondi, e grazie a Marra. Ma dopo che il gallo cantò tre volte, il ricco continuò a beffare il povero Lazzaro dicendo Lazzaro è grazie a Marra. Al che Lazzaro, mosso dal nervoso, prese Sammarra e ti da sciascia in conca. E il ricco cadette a terra Eh, scempiato. dove Si incrara da Lazzaro e gli disse In verità, in verità ti dico, è progressa Marra dessa tontesa che denisi. E moi bieso, se ti alzi e cammini, rispose Lazzaro. Ma che morale è? Ah? Che morale è? Che in suo mondo c'è tontesa bogaia marra. Ah, E tutti grazie! insieme. Alleluia, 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 alleluia. Don Gigi! Grazie Don Gigi!